Shanti, Om अब Shanti, करियोगे bienvenue à आपका Vyakti सभी Parivar. है अच्छे दिन तक Aujourd'hui, c'est le jour 10. सहज योगी बनना है तो परमात्म प्यार के Afin d'être des अनुभवी yogis बनो faciles, faites आज का l'expérience de विषय l'amour है de Dieu. सदा के योगी Et le sujet हरे des कृष्णा yogis constants. लवली Le स्थिति signal आदि Avyakt, समान les आत्मा âmes qui sont सदा semblables au के Père et ont le योगी niveau d'être हैं absorbés dans योग l'amour लगाने sont des वाले yogis ही constants. लेकिन है Elles ne sont pas celles qui doivent s'efforcer d'avoir अलग du ही yoga, mais नहीं celles qui तो sont याद क्या absorbées dans करेंगे l'amour. Elles ne sont pas स्वतः séparées. याद Alors है ही pourquoi auraient-elles besoin de se जहाँ souvenir? साथ होता है Leur तो याद souvenir est सदा रहती naturel. है Là où il y a la तो compagnie, समान le आत्माओं की souvenir est स्टेज naturel. साथ रहने Le की niveau है des âmes qui sont समाये semblables हुए au Père रहती है est de rester Abraham, ensemble I need et to say d'être something. absorbés. Maintenant, nous allons écouter Moïni Didi. ओम शांति। Om Shanti. सभी को फिर से रक्षाबंधन के उत्सव की बहुत बहुत मुबारक और शुभकामनाएं। Félicitations आप सभी ने à tous pour le कुछ नए festival du राखी Raksha मनाए होंगे, Bandhan. कुछ मनाने की तैयारी कर रहे होंगे। Vous devez avoir célébré le Raki. Il y अगर en a हम peut-être qui आज sont का ही prêts à le célébrer. टाइटल लेकर रक्षाबंधन पर ये दृढ़ संकल्प लें, Si vous y pensez, vous pensez à ces सेवा तो हम titres बाबा की कर रहे et हैं, que vous faites तो la बाबा की याद क्यों promesse नहीं? que vous allez toujours faire du तो service इतनी pour भी याद Baba. रहे कि मैं बाबा Alors की pourquoi ne सेवा pas se करूं। souvenir aussi de Baba? सेवा पर Nous हूँ, devons toujours सेवा कर रहा nous हूँ मैं, souvenir que je बाबा की suis au सेवा। service de तो Baba. बाबा शब्द साथ में Ce n'est लगाइए pas du service, le और seva, तो एक तो mais साथ c'est का le अनुभव seva de होगा, Baba. Lorsque nous दूसरा ajoutons le याद भी mot निरंतर Baba, रहेगी नहीं, जो सदा योगी बाबा nous जी allons हैं। toujours ressentir que कुछ Baba est सहज avec तरीके nous हैं, et nous allons nous पर souvenir हम de लोग lui. एक अलबेलापन Donc, है, il y a cette सूखे हैं, façon facile, तो ये तो mais हो नहीं quelquefois nous सकता, sommes हम un तो petit बहुत peu बिजी हैं। paresseux. पर Euh, किस में बिजी हो आप? बाबा की सेवा में ना। Nous ne तो faisons pas बाबा का attention, nous disons que साथ nous sommes सदा रहने के लिए occupés, mais en quoi ये êtes-vous संकल्प occupés? रखना जरूरी है Pour कि ressentir la मैं बाबा की compagnie de सेवा के Baba निमित्त हूँ। tout le बाबा temps. ने मुझे सेवा के Nous निमित्त devons nous बनाया है, souvenir que nous तो sommes बाबा शब्द ऐड les, करते रहने से les बाबा instruments की याद है। pour le service de ब्रह्मा Baba. बाबा को भी तो यही था ना, मैं भगवान का रथ हूँ, Brahma Baba बाबा का a रथ toujours हूँ। dit cela. ब्रह्मा Je की भी suis le दादी chariot de हमारी Baba. प्रकाशमणि को भी बाबा ने मुझे निमित्त बनाया। ये तो Tout दादी ने Dadi स्लोगन Prakashmani दिया, aussi pensait cela. निमित्त निर्माण और निर्माण। Elle disait, निमित्त Baba a fait भाव, de moi son निमित्त instrument. भाव किसने निमित्त बनाया? Donc, il y a cette बाबा ने question, निमित्त बनाया qui ना, a fait de moi un चाहे instrument? उसमें कोई भी C'est Baba इंसान qui में fait les instruments. प्रेरणा देने में या मदद करने में, सहयोगी रहने में, Même si quelqu'un परंतु बाबा ने मुझे inspire, निमित्त बनाया। बाबा il y के a ही toute cette कार्य हैं। coopération, mais c'est Baba qui a बाबा ने formé मुझे cet ये सेवा instrument, दी qui a है। fait cet instrument. Baba m'a तो हम donné tout बाबा cela. Il शब्द m'a donné le कहते तो service à हैं हम faire सेवा ensuite. पर हैं, ये भी कहते हैं निमित्त है, पर बाबा ने निमित्त बनाया। Nous disons toujours que तो nous बाबा sommes शब्द जो en बाबा कहते हैं ना, service, बाबा mais बाबा nous ne शब्द disons pas que c'est le ऐड service करते de रहो Baba. Nous sommes, तो सदा के योगी lorsque nous बन ajoutons le जाएंगे। तो mot आज के Baba, दिन Baba, ये हमारे लिए alors अभ्यास nous रहे। serons आपके पास भी continuellement राखी des चल रही yogis है constants. Nous कि devrions कौन toujours बांध रहा être, है, toujours continuer de किसने कहा है pratiquer. पवित्र रहो? क्या मनुष्य Qui ने कहा m'envoie है? le Reiki? आज मनुष्य कितना प्रयास Qui करते me हैं dit d'être कि हम pure? पवित्र रहें, पर यहाँ पर हम लोग कितने Est-ce que c'est स्वाभाविक un रूप homme से qui m'a dit cela? पवित्र रहते हैं। इतना अच्छा लगता है कि ये जीवन कितनी Mais मधुर जीवन ici, है, nous restons purs कितनी उत्तम जीवन है। avec tant de तो ये बाबा facilité. शब्द ऐड करो अभी। C'est une vie tellement अभी élevée जब lorsque नए नए nous आते हैं ajoutons Baba. तो हमारे डबल विदेशी भी Lorsque nous बाबा की sommes गाड़ी है, nouveaux, même बाबा les का doubles घर है, étrangers
मैं बाबा disent था बस ऐसे बाबा Baba, la maison de बहुत Baba, सिंपल तरीका है j'appartiens à बाबा जी बता Baba. रहे हैं C'est कि une सदा façon के très योगी बनो simple. Baba dit लवलीन que nous स्थिति devons में être des yogis constants. समान आत्माएं सदा के योगी हैं लवलीन स्थिति तो लव इमर्ज होगा ना बाबा कहने से Tous ceux qui sont लवलीन स्थिति profondément वाली dans समान l'amour de Baba sont des âmes yogis. तो वो नेचुरली समानता आती जाएगी वो सदा के योगी हैं Les âmes qui sont semblables योग au लगाने Père वाले ont नहीं le हैं niveau d'être absorbés dans l'amour. योग Ils नहीं sont des लगाने yogis वाले constants. Ils ne sont pas celles qui doivent कहते हैं योग लगाने s'efforcer वाले d'avoir du yoga, mais celles qui sont लेकिन absorbées dans l'amour ne sont pas séparées. Alors pourquoi aurait-elle besoin de se souvenir? Elles sont vraiment fondues dans l'amour de अलग Baba. ही नहीं है तो फिर याद क्या करेंगे मतलब याद तो है ही और होनी ही चाहिए Si vous êtes séparés, तो बाबा comment कहते pourrait-elle हैं se कि souvenir? याद क्या करेंगे Baba dit, comment est-ce que vous pouvez vous souvenir de Baba? स्वतः ही याद याद तो है ही जहाँ साथ होता है तो Le याद souvenir स्वतः est ही là, आती है आप दो कहीं जा mais रहे हो lorsqu'il y a थोड़ी देर aussi में la दूसरा ना दिखाई compagnie, दे le souvenir क्या devient करेंगे plus क्या होगा facile, naturel. तो साथी का तो याद रहता है ना तो बाबा कहते Donc, हैं कि जहाँ साथ होता है तो याद donc, स्वतः ही होती है les âmes ne sont pas séparées, alors pourquoi तो auraient-elles besoin de se समान आत्माओं souvenir? की स्टेज Leur souvenir साथ devient रहने की है naturel. Là où il y a la compagnie, le souvenir est naturel. समाये हुए रहने की है तो मुश्किल नहीं है Donc, les âmes विधि doivent अपनानी être पड़ती है fondues तो विधि ये अपनाओ et ce n'est pas difficile, बाबा ने mais ये vous devez बनाया suivre बाबा का कार्य है la façon. Baba कोई भी dit, कितनी देखो Baba fait de moi सामने un आता है instrument. क्या होगा नहीं Tout बाबा ce है qui ना vient face à moi, बाबा का यज्ञ है ना बाबा ने कार्य के निमित्त बनाया है c'est le yaga de हर एक को Baba. बाबा ने एक्यूरेट पार्ट दिया है Baba ताकि fait de moi बाबा un बाबा instrument. शब्द Il a fait les निकलता instruments. रहे हर बात में Baba, किसी ने nous कहा continuons de dire नेपाल Baba, से Baba. माता आई थी कुछ साल पहले तब वीआईपी अभी आने ही शुरू हुए थे Une तो mère qui कहती est मुझे venue du सबसे अच्छा Japon ये लगता है कि मैं भी मानती हूँ कि मैं et elle a इंस्ट्रूमेंट हूँ dit, सेवा के पर ये जो आप कहते हो ना कि je pense बाबा के aussi que je suis इंस्ट्रूमेंट un है instrument, इससे ही आपकी पावर है mais lorsque nous इंस्ट्रूमेंट तो हम disons, भी अपने को disons समझते हैं पर गॉड से que इंस्ट्रूमेंट je है suis un instrument ये de हमको Baba, समझ alors à नहीं ce आता moment-là, il y a du पर आप pouvoir. लोगों के अंदर ये भावना है तो उसका Souvent, nous सेवा में oublions भी que nous sommes des प्रभाव instruments है de Baba. और जब आप बाबा शब्द कहते हैं तो उनका भी कनेक्शन बनता है Cela बाबा ने कहा ना affecte le प्रभु seva प्रेम में lorsque बैठ nous जाओ oublions. तो औरों का भी Baba a कनेक्शन dit, बाबा से होता है soyez और fondus वो dans ऐसे ही l'amour समझते de हैं Baba, dans कि बाबा l'amour de से ही Dieu. दृष्टि ले बाबा तो वातावरण में ही ऐसा Tout le बन जाना monde चाहिए pense कि है भी बाबा का qu'ils कर peuvent भी prendre le बाबा का करवा drishti भी seulement बाबा de का Baba. तो बाबा को आह्वान करते करते बाबा की उपस्थिति भी बढ़ेगी और सभी को प्रभु प्रेम का अनुभव भी होगा प्रभु प्रेम का अनुभव Avec cette वो sorte de कैसे होता है सिर्फ service, बैठने से तो नहीं होगा ना जब दिल से बाबा बाबा निकलता रहे cela उसकी n'arrive pas lorsque शक्ति nous मिलती रहे asseyons. Lorsque nous disons बहुत Baba समान du हम fond de बनते notre जाएं cœur, nous recevons du pouvoir de Baba et nous तो इस devenons तरह से égaux. हमको सदा योगी सदा साथ C'est pour सदा cela लवलीन que रहने nous वाले devons être sada, ओम toujours des yogis, toujours combinés avec Baba. Om Shanti. दादी जी की विशेषताएं तथा अनमोल शिक्षाएं सदा लाइट Dadi माइट की Prakashmani, मस्ती ses द्वारा spécialités et ses enseignements चित व जोश inestimables से मुक्त
toujours dans la joie de la lumière दादाजी et du सदा pouvoir, लाइट माइट की libre मस्ती में रहे। de la force. उन्हें कभी जोश नहीं आया, Daddy ना est तो toujours उन्होंने कभी restée dans la किसी joie बात d'être में जिद की। légère et puissante. दादी जी Elle कहते elle n'a कि जिद jamais का utilisé स्वभाव la force ou l'agression, सबसे बड़ा अवगुण है। ni elle n'était jamais इससे बहुत têtue ज्यादा नुकसान à propos होता de है। rien. Daddy G जिद मनुष्य को रसातल में पहुंचा देता disait है, la nature तो जिद के स्वभाव d'être से अपने को têtu धोखा नहीं दो। est celle समय d'une पर grande ठीक होने का faiblesse. Cela cause des एक दूसरा blessures. सहयोग दो। राय Être देंगे। têtu अगर कोई peut जिद vraiment करता ruiner है, une आप personne. डिबेट करने के Alors, बजाय ne, हल्के हो ne जाओ। vous décevez pas en ओम शांति। en vous tenant dans cette nature d'être têtu. अव्यक्त मुरली रिवीजन La révision du 1929 Murli से Avyat. ज्ञान के रतन Depuis और स्नेह 1969, के des joyaux de अमूल्य connaissance, des perles d'amour. C'est le Murli du 6 février 1976. Les mains droites et les mains gauches coopératives de Baba. अव्यक्त वाणी तारीख है 6 फरवरी 1976। बाबा के सहयोगी राइट हैंड और Donc, लेफ्ट aujourd'hui, Babdada बाप दादा से voit बच्चों को spécialement tous ses enfants sous la आज forme de ceux qui विशेष sont अपने coopératifs सहयोगी avec lui. रूप में देख रहे Vous हैं। rappelez-vous ou avez-vous vu बाप les के mémoriaux de सहयोगी votre स्वरूप का forme अपना याद de कर coopération avec जानते le हो? Père? वह देखा Quelle est है cette forme? कौन सा है? C'est la coopération qui est montrée dans la forme सहयोगी des bras. स्वरूप भुजाओं के रूप में दिखाया है। Tout comme les mains जैसे शरीर sont के tenues par विशेष le corps, par कार्यकर्ता les bras, भुजाएं de la हैं, même façon, chacun de vous, les वैसे enfants बाप दादा coopératifs, के sont कर्तव्य में les mains कार्यकर्ता instrumentales निमित्त रूप में dans la tâche de आप सब Papa. बच्चे हैं। Est-ce que vous coopérez tout le सदैव temps बाप के avec Bab सहयोगी Dada? अर्थात स्वयं को Coopérez-vous बाप toujours की avec Bab Dada? भुजाएं समझ कार्य करते हो? भुजाओं में भी राइट और लेफ्ट होता है। ऐसे कर्तव्य में Cela सदा veut dire, यथार्थ रूप में साथ निभाने वाले est-ce que vous accomplissez साथी votre हो travail tout en व considérant मददगार vous-même को भी कहा comme étant जाता des है bras, कि यह है हमारा incluant les राइट bras? हैंड। Il y a है la main droite et la तो main एक है gauche. राइट हैंड, En दूसरे हैं accomplissant लेफ्ट हैंड, n'importe quelle tâche, लेकिन सहयोगी quelqu'un qui est दोनों हैं। constamment qui इसलिए emplit साकार constamment ses बाप responsabilités ब्रह्मा की précisément dans la अनेक tâche, भुजाएं प्रसिद्ध ou हैं। ceux qui sont des aides. Donc, c'est राइट pour हैंड cela किसको que कहते celui, हैं? comment हैंड तो appelleriez-vous une सभी main हैं, droite? बिना हैंड की Tous कोई sont des नहीं। mains. Aucune tâche ne peut être accomplie sans कार्य les सिद्ध mains. नहीं हो सकता। C'est इसलिए pour cela साकारी दुनिया qu'il y में a, कहावत भी है कि इस c'est pour कार्य cela qu'il y में a ce अंगुली dicton, देना donnez votre व इस doigt dans कार्य cette में tâche, votre हाथ doigt de बटाना, coopération. तो Donnez la main. हाथ Alors, les अर्थात bras, दोनों les mains et aussi les व doigts sont les उंगली signes de la सहयोगी की coopération. Tous निशानियां sont हैं। coopératifs, सब mais हो लेकिन number-wise. बरवार। Et ce murli va se continuer. अच्छा, आगे की मुरली कल सुनेंगे। ओम। Le voyage aviat. Donc, c'est le Raksha Bandhan. हम सभी राखी के धागे को Madhuban अर्थ सहज स्वीकार 2025. करते हैं
तो स्वयं Lorsque nous acceptons le भगवान Reiki हमारी avec रक्षा la करने को signification, बंधमान हो जाता है। avec प्यार alors में रूहानी स्नेह Dieu nous में envoie sa lumière pour nous मैं कहाँ protéger. हूँ Dans l'amour de भक्ति Dieu, में कहते सर्वव्यापी qui suis-je sur मैंने le chemin de la सारे की dévotion, शरीर nous परिवार disons साथ omniprésent में lorsque होने से Dieu, la famille de बाबा Dieu, का est भाव ensemble, होगा nous अच्छा expérimentons Baba. अनुभव बाबा कहे बच्चे Baba बच्चे कहे dit बाबा भाई enfant मेरी et nous राखी को disons Baba, अभी मैं donne-moi राखी le किसको Reiki. बांधूं निर्भय भाई को À qui devrais-je बांधूं nouer le क्या Reiki? À कहते Nirverbal, सारे मत शांति वन Nirver, में आज à मैं tous शांतिवन ceux de में Shantivan. बड़ा अच्छा मेला Aujourd'hui, लग जाता c'est है un grand सभी meeting, राखी une grande वाले rencontre ऊपर à नीचे वाले Shantivan. सभी इतनी Chacun d'entre शांतिवन में vous, इकट्ठे हो de जाएंगे partout, vous allez venir ensemble à Shantivan. Vous êtes tous venus ensemble à Shantivan. प्रभु प्रेम का उपहार राखी का त्योहार राखी का त्योहार Oh, malade. इसलिए आप सभी भी आज के Aujourd'hui, दिन vous prenez tous la pensée déterminée d'être pur, de la pureté, célébrer le vrai Reiki. Le Reiki avec Dédi à Avyati Bhavan, Madhuban. नहीं जिसमें बसा बाबा बाप में आपको पाते आप में बाप पाते हैं हम आपके पास आते ही दुनिया भूल जाते हैं आपको देखते दीदी तो बाबा याद आते हैं इन प्यारी आपकी आंखों से बाबा मुस्कुराते हैं आपको देखते दीदी राखी बंधन का दिन आया. Le Reiki avec Daddy G à Madhuban. Donc, des doux souvenirs. दिव्य प्रकाशित ज्योति का अमर है बंधन सुख शांति का. दिव्य प्रकाशित ज्योति का अमर है बंधन सुख शांति. जो इतने वैरायटी सब आप लोग यहाँ राखियाँ सजाई है सबने पूरी चारों तरफ Nous avons décoré tant de Reiki ici. La signification du Reiki, c'est la protection du soi et du monde.
विश्व के ऊपर रक्षा कर। c'est de protéger le soi et de protéger le पहले monde. स्व, Premièrement, c'est pour le soi. ठीक है, Est-ce que tout le monde est OK? ठीक है भाई, Ceux à l'arrière, पीछे et वाले vous êtes भाई, OK? ठीक है, हाँ, ठीक है, सभी सभी की शिकल बोल रही है। Vos visages parlent. Vous êtes heureux. Heureux Rakshabandhan. Avyakti Parivar. Une famille d'anges unis dans l'amour pour l'unique. Om Shanti. Om Shanti. In order to be an easy yogi, become experienced Afin in d'être God's des love. yogis faciles, faites l'expérience de l'amour Constant de Dieu. yogis, Des yogis constants. souls who are equal, Les who âmes have the qui sont stage of semblables being au merged in Père love, et ont le are niveau d'être constant absorbés dans yogis. l'amour sont des yogis They constants. are not those Elles ne who sont pas have to celles qui make doivent effort to s'efforcer have d'avoir du yoga, yoga, but mais celles qui sont those who are absorbées merged dans in love. l'amour. Elles ne They sont are pas not séparées, alors separate. pourquoi auraient-elles besoin de So se why would they souvenir? have to remember? Leur souvenir est There is naturel. natural remembrance. Là où il y a la compagnie, Where there is le souvenir companionship, est naturel. there is natural Le niveau remembrance. des âmes qui sont semblables The au stage Père of souls who are est de equal rester is of staying ensemble together et and of d'être being merged. absorbés. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti. Om Welcome Shanti. to Vikti Bienvenue à Parivar Vyakti and Parivar happy Raksha Bandhan to everyone. et So just heureux now what we Rakshabandhan à saw is chacun. there are some glimpses from Madhuban. So Donc, yesterday nous we avons vu had quelques Boa images de feeling, book Madhuban, message, which you also heard, un peu le and also message de the Beau. celebration also in a Il y a eu la Viktiban. And of célébration course, our daddies, how they used to et bien sûr celebrate. nos So daddies, it took comment us elles into nouaient the le Reiki. whole scenario of Raksha Bandhan celebration, right? Donc, So c'était I'm tout sure le you all scénario enjoyed. And complet de today also we'll Rakshabandhan. be J'espère que vous celebrating avez with aimé. Didi in a Vikti Parivar. And so today's day 10. In Aujourd'hui, c'est le order jour to be an 10. easy yogi, become Afin de devenir un experienced in yogi God's facile, love. expérimenter Today's topic, l'amour de Dieu. constant yogis. Le So sujet now ce we will soir, listen des to yogis Didi, constants. but Didi and whole Madhuban Nivasis have brought a big Rakhi for whole of Vikti Parivar. So we would like Donc, to present on our va big écouter Moini Rakhi to all of Didi, you. mais les gens d'Avec So Parivar please ont présenté un accept. grand requiem à Moini. Om Shanti. Om Like this Shanti. Rakhi, big one, Est-ce que vous aimez ce requiem? Baba's family. C'est la One of the famille de centers Baba. from Bombay. They made it and brought it for all of you. Ils ont fait ce They requiem listen pour to vous Vikti tous. Parivar, they are part of Ils écoutent Vikti Parivar. avec Ti Now Parivar. we come to Ils know en how font many are partie. connecting. So happy Rakhi to everyone. Donc, heureux requiem. Om Shanti. Om Shanti. That was a beautiful Rakhi, right? But anyway, first we will listen to Didi, and then also Didi will give everyone tilak and tie Rakhi from Madhuban, and we'll send Toli and blessing Donc, to Didi va everyone in a parler, mutual ensuite elle va way. nouer le So requiem. we will have a little celebration in the end. On va And avoir if une you petite haven't tied Rakhi, you célébration. can do together when Didi is doing Si it. vous n'avez pas And also déjà we would noué like le to see your requiem, vous Rakhi pouvez in le the faire end, avec okay? Didi. So now let's listen to Didi. Donc, écoutons Didi maintenant.
Om Shanti. Om I'm sure Shanti. you all are very well. Je suis certaine que vous Because allez tous bien Baba talks so much elevated versions parce for que each Baba one of us. Today Baba donne des is versions calling si us. élevées pour chacun de nous. Baba You nous can just appelle. think that way, Juste that I penser am de cette becoming façon like Baba. que je suis en train de devenir comme So Baba. Baba says that Baba souls dit que who les are âmes equal, qui sont égales, souls who are equal and have the stage of being merged in love, qui sont semblables au Père et ont le niveau d'être absorbés dans are l'amour, constant yogis. sont des yogis constants. Because when we come to Baba, Parce que lorsque nous venons à Baba, what was our life before? So there was big transformation. qu'est-ce qui se passe dans So notre I vie? Il y think a une that grande those who transformation. Je really pense que think about that ceux transformation qui pensent vraiment à will la give oneself transformation 60-70% marks. Right? Now 30-40 se is donner, left. Which of course in so un many grand years, pourcentage. if we think Nous thoroughly, sommes dans la properly, connaissance depuis tant we must d'années, be about to attain. donc vous devez être en train So d'atteindre what you votre will niveau. then think that Donc, qu'est-ce que vous allez penser alors? Baba says that Que Baba dit, being merged in the love are constant yogis. que les They âmes are qui sont not, Baba says, they are not qui those sont who have to con- make effort constamment fondus dans to have l'amour. yoga. How many have to make effort to have yoga? Beaucoup. Qui donc a besoin de faire Baba des says efforts there is pour no être en yoga? effort Baba dit, to make il n'y a yoga. pas d'effort pour faire du yoga. But those who are merged in love, Et celles qui sont they absorbées are dans not l'amour separate. ne sont pas séparées. So Baba says, Alors why Baba would dit, they, pourquoi aurait-elle besoin de such se assurance souvenir? Baba is giving, Baba nous why donne would they une telle give, assurance. Pourquoi aurait-elle why besoin they have to remember de Baba? se souvenir de Baba? There is natural remembrance Parce que leur souvenir est where naturel. there is Là companionship, où il y a la there is compagnie, natural le remembrance. souvenir est naturel. The stage of souls Le niveau des who are âmes equal qui sont semblables au is of Père staying together est de rester ensemble and et d'être are being absorbés. merged also. So merging stage, Donc, le I niveau think d'être most of you fondu, must have heard in Hindi when I vous avez been tous saying that entendu en keep hindi using lorsque word nous Baba, disions de tout keep garder using avec word Baba. Baba. Continuez d'utiliser le mot And Baba. there are some souls, Il y a des I âmes notice que they j'ai really use remarqué word Baba. qu'elles utilisent And they vraiment le are mot Baba. constant yogis. Et elles sont des yogis constants. Some sisters have that habit. Certaines sœurs ont cette And habitude. I thought it's a very good habit. Et je pense Keep que c'est bringing une Baba bonne in our life. habitude. Continuez d'amener Baba dans votre Pratyunnata vie, dans presence. la tâche. I Soyez en think sa présence. I think things will get better Je and pense que who les knows choses vont aller de mieux en mieux whatever is the right will happen. et nous allons connaître la tâche de Baba. So we do say Quoi Baba qu'il Baba, arrive, nous allons faire sa but not all tâche. the time. Il y en a qui And utilisent that's the effort. That's the Baba effort et to pas do. tout le temps. Donc, c'est l'effort que nous devons To faire. keep remembering C'est Baba. de toujours se I souvenir thought de it's a Baba. very Je easy pensais method. que c'était une And méthode take très this facile. assurance from Baba Et prenez cette assurance de that we Baba are companions. que nous sommes We are constant yogis. des We compagnons, are nous sommes des merged in yogis love with constants, Baba. nous sommes fondus dans l'amour de It's Baba. very, very important. C'est très important, dit So Moïni to Ben. all of you, Alors, have à good chacun de celebration. vous, ayez une belle And célébration de tie Reiki tight et the thread of nouez Raki. très fort Happy le Raki. lien du Reiki. Om Joyeux Rakshabandhan. Et on voit notre frère Eric ici qui Om apparaît. Shanti, Om dear Shanti, Moini Didi. cher Moïni Didi. So big Raki, big flower. Alors, un grand Baba, Reiki, une grande fleur. your garden, Hmm. your garden is amazing. I've never seen Moïni a garden dit, where ton jardin est incroyable, je n'ai jamais vu beautiful. ça. But C'est now très the beau. plants must be in the room now.
Mais maintenant, non, elle me demande si le plat est dans la maison. Non, il dit c'est encore sur le balcon, à l'extérieur. Elle dit une bonne fois, tu nous montreras ce jardin. En ce moment, on dirait qu'il doit y avoir plus de 50 fleurs. Oui, elle dit c'est très spécial parce qu'on l'a essayé, ça n'a pas fonctionné. Peut-être que c'est parce que je leur parle, peut-être qu'elles écoutent le murli, parce que j'écoute le murli quelquefois près de la plante. Peut-être qu'elles écoutent le murli ou avec Tiperiva. Moi, il a dit, je pense que c'est les soins et l'amour. Donc, heureux Raksha Bandhan. C'est un événement qui est très heureux et sain. Et nous profitons bien de votre présence aussi. Quelquefois, Baba rend la connaissance si grande, comme tu partageais lorsque nous ressentons l'amour de Baba. Quelquefois, Baba va dire votre visage va s'épanouir, vous serez toujours heureux, vous n'aurez aucun problème. Et je sens quelquefois dire que c'est vrai. Lorsqu'il y a cette connexion avec Baba, tout semble si merveilleux. Mais je pensais lorsque l'âme vient à Baba, en même temps, elle vient avec un tel voyage dans la conscience du corps. Qu'est-ce que tu suggérais que l'on pense lorsque nous écoutons le murli de Baba? Et lorsqu'il dit, votre visage devrait toujours s'épanouir, vous devriez être égaux, Père, votre niveau devrait être numéro un. Mais si l'âme ressent encore qu'il y a une attirance de ces 63 vies, est-ce que c'est normal quelquefois de ne pas être aussi heureux? Est-ce que nous devrions accepter quelquefois de dire, oui, je veux être heureux, mais peut-être que je dois régler certains comptes? Est-ce que c'est une bonne façon de penser? Moïni a dit, si ça arrive dans le présent, si ça arrive dans le présent, il a pensé que ça ne devrait pas arriver dans le futur. Donc, cette réalisation que pourquoi est-ce que je devrais être comme cela? Ce n'est pas la bonne chose. Ne pas se sentir mal, mais au moins avoir la réalisation. Qu'est-ce qui cause cela? Essayez d'enlever cette cause, de rayer cette cause et vous allez vous sentir vraiment que lorsque j'écoute les signaux de Baba, ce qu'il dit, en fait, c'est vrai, ce sont ses bénédictions pour nous. Être fondu dans l'amour, ensuite être son compagnon. Ce sont des choses très simples, dit Moïni. Oui, OK, tout ce qui arrive, mais vraiment regarder notre niveau et dire, ah, je suis comme cela. Ou ne pas dire, je ne peux pas le faire, ou je suis comme cela. Donc, avoir la foi en soi avec les bénédictions de Baba sur nous. Je dis toujours, Baba dit, ce que Baba dit, je dis oui, Baba. Comme Daddy Prakash Meni, une de ses qualités était, récemment, on écoutait que Baba demande quand allez-vous être prêt? Et Daddy a dit, nous sommes prêts. Baba a dit, ah, vous le dites pour tout le monde. Elle a dit oui, je pense que tout le monde. Alors, quelquefois, éveiller vraiment ce que nous étions et ce que nous pouvons être, c'est très important. En d'autres mots, on pourrait dire que ce sont des paroles élevées pour le soi et pour les autres. Je suggérais que ceux qui ont de la difficulté de proposer, donc utilisez le mot Baba pour vous-même et voyez, il y a des choses intéressantes que les gens demandent. Est-ce que je dois le créer ou le faire émerger? C'est les deux. Si la conscience du corps est là, le sanskar est là, pourquoi est-ce qu'on ne pourrait pas faire émerger aussi notre sanskar de perfection? Je pense qu'un manque de confiance en soi
Baba nous regarde. At the same time, not that I want to En même temps, look Eric for dit en même excuse, temps, but if peut-être que are je so ne vais happy pas a few donner des years in excuses, mais Ghana, si une âme a they juste come to quelques années Baba, en even if gamme, they have 10 years ils in viennent Ghana, à still, Baba, même s'ils ont it's not 10 very ans. long to Ce clean n'est pas the très whole long soul pour from everything. nettoyer And I was l'âme thinking, de is it tout. not a Alors je little me bit like disais, if you ce n'est have pas un peu surgery, let's comme say, si vous avez une and then you have chirurgie, surgery par in the exemple, arm, so there will be a dans le time when bras. Il y aura the un arm temps cannot où really work normally. le Baba bras ne says peut pas vraiment we should be bouger. dancing in joy Baba all a the dit, vous time, devriez jumping danser and dans la running. joie tout le But temps, yeah, but the soul just courir. completed Mais 63 l'âme births of vient de kind of compléter surgery, 63 vies 63 comme, births, comme and the si soul c'était has been a une little bit chirurgie. damaged. So is it L'âme a normal été un to petit think peu in the first endommagée. Est-ce que years, c'est normal dans okay, la Baba première wants me année to be like de se this, dire, oui, Baba veut que je sois comme but cela, I was mais broken, now I'm j'ai été repairing brisée, myself, but I maintenant cannot je be suis en train de me réparer, mais je ne 100% peux right pas away. I'm être trying to find a en way to 100% tout accept de suite. Baba's Et version to be j'essaie so de elevated trouver and not une to feel façon bad that we d'accepter les versions de you're Baba qui not sont there si yet élevées because maybe et you're de only se a few dire, je ne years in suis pas Gyan, encore là. or Peut-être maybe que you're many vous êtes years in juste Gyan, but you're still quelques années en settling, Guyane and we have to maybe ou que accept plusieurs années et settling vous a êtes few encore en accounts, and train de it's okay. régler. Today, Et nous maybe devons things from vraiment the past have accepter to de be régler settled. des Tomorrow I'll comptes. be Peut-être que okay, les choses du but it's not passé the right thinking, right? vont être réglées. I feel you are thinking, Il dit, je pense que he c'est pas la needs to bonne be façon de penser parce que je sens que c'est pas ça que tu penses. Moïni a dit, j'ai toujours commencé mon voyage et gardé mon progrès. Oui, nous sommes avec Baba. Baba nous rend cela. Nous sommes en train de le devenir. Alors, même lorsque lorsque je suis en train de recouvrir la santé, il y a cette guérison. Donc, peut-être que certains jours, il n'y aura pas ce bonheur, mais vous pouvez le créer, le faire émerger. Je pense que c'est facile, dit Moïni. Il y a certaines habitudes que nous avons, comme quelqu'un disait dans certaines religions. Donc, ils voient il y a beaucoup de peine, ils se punissent eux-mêmes. Ils demeurent très tristes. Je me souviens, quelqu'un est venu me voir. Pour 3 jours, cette âme disait, je vais me punir. Je vais régler mes comptes en me punissant. Je ne mangerai pas cela ou je vais rester en silence et je ne serai pas heureux. Et ensuite, il est devenu si triste. C'était une personne assez mature, par contre. Non, je ne suis pas là. Le frère crée cela. Il crée cette punition en disant, oui, je réalise, je ne le ferai pas. Regardez Baba, Baba sourit, alors sourit. Utilisez la méthode à des pensées élevées, dit Moïni. Je partageais hier que lorsque vous apprenez l'art du yoga pour le corps, nous étions 5 ou 6 à le faire. Et une sœur a dit, je ne peux pas bouger mon épaule parce que ça va pas bien. Elle a dit, non, tu ne peux pas parler comme cela. Dis à ton épaule que tu vas très bien, que tu es très utile. Alors, elle a dit, vous devez parler aussi de façon positive à votre corps, à chacune des parties de votre corps. Je suis si bien. Et vous allez voir l'énergie qui vient, qui revient dans cette partie du corps, même si vous ne pouvez pas penser comme cela pour le corps. Si on ne peut pas le faire pour le corps, comment est-ce que je peux le faire pour l'âme? Et régler, oui, je dis tout le temps, je ne me bats pas. Et régler ne veut pas dire souffrir. Régler, ça veut dire c'est fini. Donc, laisser aller ces sanskars. Eric dit parce que quelquefois, il semble... J'aime beaucoup ces signaux aviaques. Le mois passé, c'était incroyable. Ce mois-ci aussi. Donc, l'expérience de l'amour avec Baba, c'est le cœur de notre voyage. C'est pour cela que nous sommes venus à Baba. Et quelquefois, cela semble que si vous ressentez cet amour, c'est comme si vous devriez être parfait.
Mais si je ne le ressens, si je ne sens pas que je suis parfait, alors je me pose la question, j'aime Baba, mais je ne suis pas de la façon qu'il me montre. Si vous vous fondez dans l'amour de Baba, chaque action va être incroyable et vous allez avoir des pensées élevées. Donc, j'essaie de voir quel est l'entre-deux. Donc, c'est le but, mais je suis dans le voyage. Je dois être bon avec moi-même. Moïni a dit, le but et la destination, lorsque nous pensons à cela, nous ressentons sûrement ce niveau. Lorsque vous pensez à votre but et votre destination, si vous êtes presque rendu, c'est en fait, si vous êtes dans un voyage, disons si je vais à Peace Village, c'est comme OK, je suis presque rendu, vous commencez à voir Peace Village, vous commencez à ressentir que toute la verdure, la beauté, les sentiments sont là. Lorsque vous êtes lorsque vous êtes en train d'atteindre quand vous avez les sentiments, vous êtes en train d'atteindre votre but. Mais c'est que nous ne laissons pas nos sentiments émerger pour profiter. Nous les retenons et disons non, on dit on n'est pas prêt pour cela, on n'a pas atteint. Donc, essaye de faire le contraire. Rick, et je sais qu'on veut avoir du temps pour la célébration du Reiki. J'ai une autre question. Baba disait ajouter le mot Baba. Donc, pas seulement le service, mais il dit Baba a fait de moi l'instrument. Comment est-ce que ça fonctionne? Quand tu dis Baba a fait de moi un instrument, je comprendrais, Eric dit dans les jours aviaques, Sakar en fait, que Baba nous évoquait. Il y a un travail que Baba faisait dans les régions subtiles. Il parle de Baba. Comment est-ce que Shiv Baba a rendu quelqu'un un instrument? Comment est-ce que Shiv Baba... Donc, est-ce que c'est vrai aussi? Ça nous aide juste à avoir pas d'ego. Baba nous... Oui, il a dit oui, Baba nous fait de nous des instruments. Il y a une chose, Winnie. Vous avez ce rôle à jouer. Mais Baba nous prépare dans mon voyage lorsque je pense à ce que je suis et ce que je fais aujourd'hui. Et je peux relater depuis le jour 1 ce que Baba m'a dit, la façon qu'il m'a enseigné, la façon qu'il... Chaque minute, je pense que c'était Baba m'a préparé et je ne suis pas arrivée là soudainement à jouer ce rôle. Baba nous prépare et aussi ses enseignements, sa compagnie. Donc, il nous a enseigné de façon pratique, concrète, de différentes façons. Donc, je joue ce rôle, mais qui m'a aidé? Donc, Eric dit, quel serait ton conseil? Ton conseil lorsque quelquefois nous voyons peut-être que quelqu'un abuse, que Baba m'a fait de moi un instrument. Peut-être ils sentent qu'ils sont j'ai eu la pensée d'avoir un billet pour aller là-bas. Oh, Baba m'a dit d'acheter. Oh, Baba m'a dit Baba m'a dit. J'écoute ces hommes et je dis oui, Baba, il fait cela pour toi. Oh, c'est extraordinaire. Il dit, est-ce que c'est Baba qui fait de moi un instrument ou je fais de moi-même un instrument? Donc, elle dit, si ce n'est pas réel, vous allez voir que ça ne fonctionnera pas longtemps. Il dit, oui, il y en a qui font plein de choses et oui, Baba a fait de moi un instrument pour cela. Moïni a dit, il y en a qui prennent des avantages de cela. Elle dit, quelles sont tes pensées de miséricorde pour cela? Des bons souhaits, dit Moïni.
could que really cette reach âme ait la that bonne stage. façon So d'atteindre ce could niveau. happen. Donc, les That changements it peuvent could be, arriver, it is dit Moini, misused. et That peut-être que ça a été can mal happen, utilisé, then maybe mais les changements that soul peuvent can survenir. start saying Peut-être it, que but cette âme also va doing commencer à it. dire So elle I va le had dire, mais elle developed va le faire an aussi. instrument Comme to et tie si Reiki on Baba me when you were in Toronto. a fait de toi un So instrument I pour can me think nouer that le way, right? That Reiki. Baba wanted you to tie Reiki on me. So I know I'm very lucky because I have my Reiki that you could tie on me in Toronto. And I'm sure everyone tonight in Avyakti Parivar would love to have the same fortune. And they would Donc, love to je sais have que tu as noué Reiki mon tied on Reiki à them. Toronto. Je Baba suis will make you certain que tout le instrument tonight monde, to tie et Reiki on j'étais all of content us. que tu sois l'instrument pour le Okay, faire. we will do that. Et je pense We que have tout le monde va être everything heureux ce ready soir here. pour que tu noues le Yes, I Reiki know. à tous. And I'm ready for having another one. On behalf Il of dit, je suis prêt à en avoir un autre, dit Eric. You know, in foreign countries, we use a very simple Reiki. À Very l'étranger, on fine, so utilise that des people can des tie it Reiki for très 10 years or simples. as long they want. But here we have a Mais surprise. ici, Very decorative, sparkling. ce sont des You know, Reiki diamonds. très These décorés, are the Rakis that I très décorés, yesterday I très got all gros these aussi. Rakis. So I Elle dit, was hier, j'ai eu planning tous ces to Reiki, je give disais, to here so they can use it for next year. This